Yayınımıznı devam etemiz, sayğılı dostlar, ve bizim studiyamızda kene de musafir ve vade etkenimiz kibi, kene de pek icadiy insanlar bizim bugünki yayınımıznı yaraştıralar. Aslında güzel bir adetimiz oldı, ürmetli dostlar, er künü meraqlı bir istidatlı insanlarnen tanış olmağa ve kene de bu güzel studiyamızda istidatlı çalğıcılarımız Eskender Mustafayev ve Leman Bakalov. Selâm aleyküm! Selâm aleyküm! İşler, sağlıqlar! Saba şerifler hayırlı olsun! Sizge de hayırlı olsun! Nasılsız? Allahğa şükür, yavaş-yavaş ana keldik Qarasuvbazardan sizni Quvandırmağa. Quvandırmağa, ebet, evet. Sağ oluñız, buyurun etkeniñiz içün. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Sabadan bu da pek uzaq olmasa da, amma yetip keldiñiz. Doğru, elbette. Nasılsıñız? Aslında mına yañı yıl başlandı deyik, öyle bir çoqsı insanlar yañı planlarnı tizeler, bir şeyler yapmaq niyetindeler, muzıka yazılması, yır yazılması. Mına siziñ planlarıñız, bu senege nasıl planlar bar? Nasıl aytayım, Alla qısmet etse, mına azırlanamız, azırlıq köremiz mına bu mına kelgen yılğa. Bizim ürmetli mına teleseyircilerimizni, toyda çalğan adamlarımıznı, bütün milletimizni quvandıracamız bizim yañı, yañı muzıka, nasıl aytayım sizge, azırlacaqmız özümizni yañı proyektlerimizni qısmet etse, quvandıracaqmız bizim adamlarımıznı. Elbette. Endi bir de bir öyle fikirler barmı, yır ya da nağme? Bilesiz, aslında ilham kele, amma tez qaça. Nenen bu bağlı? Bu belki aha bu deñişmelerler, vot, aha bu, bu episi Köresiñ, bu ne ola, bu. Vaziyet pek qıyın, degenday, vaziyet pek qıyın. Çünki kelesiñ o fikirde, kerek, kerek yazmaq, kerek çalmaq. Ana, yarın bugün yapacam, mına bugün yapacam, baqasıñ, başqa iş çıqa, i vsö. Bu meseleden de. Pek tanış, bilesiñiz, mına men de. Çünki yapacaq şeyiñ olsa, aqlıña keldi, turasıñ, yapasıñ srazu. Yarınğa qaldırsañ, vsö, de, iş olacağı da yoq. O da doğru, e, bu ağır. Vaziyet qıyın dep ayttıñız, mına keçken seneniñ neticelerini çıqarsaq, çünki yañı yılnı başlaymız, elbette, yañı maqsatlar, yañı vazifeler, amma episi bir keçken seneniñ de neticelerini çıqaramız. Keçken senesi, mına siziñ icadıñızda nasıl oldı? Nasıl aytayım, Allağa Muvafaqiyetli mi? şükür, Allağa şükür, pek yahşı boldı mına keçken yıl da, oğa da çoq şükürler olsun. Ola, elbette, qıyın vaqıtlar da ola, yahşı vaqıtlar da ola. Nu, Allağa çoq şükür, biñ şükürler. Alla qısmet etse, tırışsaq, niyet etsek, epsige bizge yahşı olar, Alla qısmet etse. Tırışmaq kerek degenday. Demek, siz, siz içün öyle, yani çoqusı insanlarğa ağır oldı, sizge Yengil, da. Öyle. Çünki yengil adamız. Aa, Maşallah. oldı. Bu yahşı, mına öyle bir. Yengil adam olsa, işiñ de yengil ola. Böyle tsitata olaraq yazıp almaq kerek, yani. Da, doğru. Leman beyimizniñ bir öyle tsitatası olsun, çünki yengil adammız. Elbette, añlaymız ki, endi bu aletler menim, yani o qadar istidatım yoq, şu sebepten menim içün bu aletler ağır aletler. E, tek yüküne köre degil de, ögrenmesi, çalması içün siz çoqtan endi çalğıcı olaraq özüñizni tanıttırasıñız. Endi öyle bir sual bermege isteyim, özüñizni niyetiñiz oldımı muzıka çalmağa ya da büyüklerniñ, ana-babanıñ bir fikiri edimi? Akkordeon nasıl seçtiñiz Aslında ya icadiy yoluñız nasıl başlandı? Akkordeon, aslında men seve edim çalğı aletini, trumpette, barabanı. Men ta balalıqtan sevdalandım bu alette. Yıllar keçti, keçti, soñ men, menim babam ayttı öyle, çalmaq kereksiñ akkordeonda. Ve noqta. Qoydı. Soñra ise men öz-özüme añladım, Bu menim aletim, men onen bağlıyım. Çoqusı dan, siz ayttıñız, çalğıcı, yoq, biz dan çalğıcı degilmiz, amma. Ögrenemiz, Tırışamız, ögrenemiz ögrenemiz degende. Ya toqtañız, o qadar kontsertlermi, nelermi, toylarmı olsun, merasimlermi olsun, ep bir iştirak etesiñiz. Bu endi çalğıcılıq degilmi? Yoq, bilesizmi, bizim kulturamıznı çoq, çoq, nasıl sizge aytayım? Ömür belâ oquysıñ. Ömür belâ oquysıñ. Ögrenesiñ, ögrenesiñ. Büyük ustalar da. O quyu dayın. Çırpa-çırpa degen anavı qazaq aytqandayın, kötere beresiñ onı. İ sevdalandım bu alette, i bugüngece onnen. Ayrılmaysız, yani. Ayrılmayım, e, e, sağ oluñız. Öyle bir sualim bar, siz öyle ayneciliknen mına trampeticilerge baqmaysıñızmı? Yani mına men akkordeonnı sevem, amma mına trampetci biraz o da yahşı eken. Kimerde, kimerde ekimiz çalamız. Alayım, çalayım, amma öyle... Yürekke yatmay dese. Yoq, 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 yatmay yürekke. Sizde ise? Siziñ yoluñız Bizde nasıl oldı? Bizim yolumız mına ne oldı? Menim dayım çalğıcı, Osman Yakubov bey. O, o da sostavı bar edi, mına Aqaya degen çalğı taqımı olarda bar edi. Men de kiçkene olğanda çapqalay edim, işte olarnıñ arasında o yan bu yan degendayin repetitsiyalar olğan, şey olğan meselede çapqalap yürdim. O şey da yüregime kirip ketti a bu çalğı meselesi. İ onıñ da mına ömür bele çalıp yürem. Yo, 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 toqta, yalanını söyleme. Toqta. Birinciden qaysı alette çaldıñ? Birinci akkordeonda başlağan edim. Birinci alet. Neyi bitirdiñ? Beş, beş klass bitirgen edim akkordeonda. Bu akkordeon yüregime yatmadı. Siz biri-biriñizni taptıñız, e? Akkordeon, akkordeon, da, akkordeon doğrusını aytqanda, çünki istedim baraban nesine barmağa, oqumağa, muzıkalkasına, anda yoq edi baraban ocası degendayın. Soñ akkordeon ocası bar edi. Ne yapayım endi, çare yoq. Ne kerek? Beş yıl oqudım, oqudım, o, nu, yatmadı, reçke fayda degendayın olmadı. Qarasuvbazarda akkordeoncılardan ğayrı kimse yoqmı? Ura, akkordeoncı tolu. Qayda baqmasañ, akkordeon tolu. Ali, nasıl etip sen akkordeoncı olmadıñ? A meni oyunğa yolladılar. Men bir yıl muzıka mektebinde oyunğa qatnadım. Biz, birileri akkordeon çalacaq, men oynacam demek. Mına öyle. Amma olmadı. E, İşte. Ne de oyuncı oldım, ne de bir şey oldım. Yahşı, ne de olsa, balalar, siz mına aletleriñiznen keldiñiz, endi atta mikrofonlar da bar. Bir-eki bir şey azırladıq degendayın. Bir-eki bir şeyler azırladıñızmı, yoqmı? Bir şeyler bar anda yürekte. Aslında. Bekleymiz. E, bekleymiz, çünki yayınımıznıñ da vaqtı pek az qaldı, bilmeyim. Tamam, şimdi de, belki de endi. Elbette, başlamağa mümkün. E, başlamağa Men mümkündür. azırım diñlemege. Men, men de diñlemege azırım. Men şimdi pek meraqlı. Oturıp yahşımı, qolaymı? Elbette. Biz ise, ürmetli dostlar, mına endi körgeniñiz kibi, ürmetli musafirlerimizni sabırsızlıqnen bekleymiz. Ve, elbette, sizge söz. Buyurıñız. Birinciden, istedik, bizim Nasıl deyim sizge? Vatanımız içün Vatanımız içün. Yırlamağa Qırım aqqında. Qırım aqqında. Güzel degen Qırım degen yer. Çünki biz Qırım, ana Vatan O belli yer, toprağımızda bizim yaşayıq. Bu Vatanımızda türküyü degenday. episi vatandaşlarımızğa bağışlayıq can yürekten. Elbette, buyurıñız. Aluştadan esken yeller yüzüme urdı. Balalıqta ösken yeller gözüme tüşti. Men bu yerde yaşalamadım, yaşlığıma toyalmadım, Vatanıma asret oldım, ey güzel Qırım. Men bu yerde yaşalamadım, yaşlığıma toyalmadım, Vatanıma asret oldım, ey güzel Qırım. Bala-çağa Vetanım dep gözyaşın töker. Qartlarımız elini cayıp, aq dualar ete. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım. Vatanıma asret oldım, ey güzel Qırım. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım. Vatanıma asret oldım, ey güzel Qırım. Qara deñiz yalısında tatarlarnıñ Vetanı bar. Qara deñiz yalısında tatarlarnıñ Vetanı bar. Salqın suya çeşmeleri bar. Bizim taraf, bizim taraf. Salqın suya çeşmeleri bar. Bizim taraf, bizim taraf. Balalıqtan sevdim seni, Doğğan yerim güneş edi. Balalıqtan sevdim seni, Doğğan yerim güneş edi. Ömürligim iç unutmam, Bizim taraf, bizim taraf. Ömürligim iç unutmam, Bizim taraf, bizim taraf. Maşalla, maşalla, çoq Çoq sağ sağ oluñız. oluñız. Elbette, bizim yayınımız daa da büyük olsaydı, bir solnik yapar edik sizge. Amma mıtlaqa bekleycekmiz, elbette, kontsert programmalarımız çoq ve er daim sizni qarşılamağa azırmız. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz Sağ içün. oluñız. Siz de sağ Menden oluñız. Qarasuvbazarğa sıcaq selâmlar, sizden. Yolları Selâmnı qalas aldıq. bitse. Elbette. Çoq sağ oluñız. Daima studiyamızda bekleymiz. Hayırlı künler. Çağırsañız kelemiz. Mıtlaqa. Ürmetli dostlar, yayınımıznı devam etemiz, güzel haberler ile tanış olamız ve bizden ayırılmañız.